Ni ydy clwb darllen Felin Stori a Felin Heli. Be da ni bod yn darllen? Barti ddi. Gan bwy? T Llew Jones. Ti'n hoffi'r nofel yna? Ynddo, achos bod y stori'n gyffroes. Nel, beth wyt ti'n hoffi yn nofel? Dwi'n hoffi fo achos mae yna lot o antur yn fo a dwi'n licio ffordd mae T Llew Jones yn rhaid at ei gilydd. Llew? Dwi'n licio'r stori achos bod yna lot o antur ag diawl. Ti'n hoffi'r diawl, Llew? A peth hawr. A dwi'n licio'r stori gymaint tan wedi disgwyl tan y diwedd. Dwi'n hoffi'r stori Herman Hill a mae'n Da iawn. Beth wyt ti'n hoffi, Cai? Nes ti'n hoffi'r stori? O ti'n gallu cysgu'r nos ar ôl darllen? Da iawn. Hedyd, beth wyt ti'n hoffi'r stori hedyd? Dwi'n hoffi o hedyd o gyffroes. Cyffroes. Tesnif yn dan ti? Dwi'n hoff cymeriad i yn y stori i'r barti di. Da iawn. Elen? Fy hoff ran yn y stori ydy pan mae barti yn cael ei gipio gan y pysgol. Da iawn. A beth da ni gyd eisiau dweud felly? Ie!